Pianak guru rupaka, gelis cening keris. Oh. Di Karangasem jegég cara kéné. Iya, pasti. Yén cang melali ke Karangasem justru cang jijik nolih ni. Adi jijik kan maksudné? Tolih yén nak lo bajang-bajang. Yén nganggo cincin, nganggo bungkung. Ben, ulo. Melénan, melénan. Né lebih subur, bencong. Tanganan. Hari ini kita ada jajan, jajan Bali, dan entar malam atau setelah ini akan ada bintang-bintang bertaburan. Nggih, entar malam kénten MKP Lais nggih. Ada bintang-bintang bertaburan. Ngedit, ngedit MKP ngedit. Tapi sing dadi masuk kertas kuning. Jadi masuk kertas. Jadi masuk kertas. Asal ngajak saya, enggak orang tadi. Pulau Bali terkenal dengan adat dan budaya. Sini sekarang. Hari ini kita akan berkolaborasi bersama Bule juga hari ini ya. Mantap. Ya. Oke, hari ini kita berada di rumahnya Yoga. Yoga NKP. Kebetulan istrinya memanah muani. Dan kanan kiri saya memanah luh, ya, ini. Jadi dia merayakan celebration. Bulan, 3 bulan. Bulan yang belum, dia 3 bulanan. 3 bulanan anaknya. Jadi akan ada MKP, Gék Puji, dan juga Gék Sekar. Ya, bagaimana keseruannya? Ikutin terus. Check it out, check it out. Pulau Bali terkenal dengan Kija, mana toilet? Wéh, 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 ujang lemari naik buka. Wéh, wéh. Lemari soalnya nih. Lemari misi toilet. Oke, Intan tomosnya mapayasnya, kamarnya begininya. Kamar idaman gitu loh. Kapan ada lelaki yang mau buatin kayak begini juga, enaknya besik. Oh, kan désa, kapal. Iya. Mulai nganten mau dia nongain kamar. Nih, jual yang pis. Ya, aku akhir sing lah kamar ya kan. Udah penyakitnya yang nganten. Pulau Bali. Ya. Mabalik bulan, madadi di pasisi sana. Kala itu iraga padaduan. Dong Dado Nenek Tapasya orang. Harus gitu. Né onyang artis, yén di India, Ratu Jodha, Nenek Tapasya. Wih, luar biasa. Oh, yén dini lén. Engkén? Yén dini artis Indonesia. Indonesia. Ané nganggo masker, Amanda Manopo. Coba mau pesaé ya, Cang, pesaé. Pesaé. Sing artiné pang man ius maksud. Gimana sih ke distrik keduanya, Minca? Tenang aja. Yén masalah siap ajak sing siap, kurenan ci pertama siap. Astungkara sing biasanya. Bukan undang kéné. Yeay, di kurangan meriah. Kemu mai tiang ngalih segina. Ngidepang tutur rerama. Ini Ratu Pantai Selatan. Apang nyidang matimpingan. Sida molihang amerta ngimasari Sang Hyang Widhi, Gusti Ida Rama. Ini kan bukannya yoga ini. Bencong apa ini? Titiang maguna. Goyang, goyang, goyang. Om Swastiastu. Kéngkén, kéngkén nih, kéngkén. Kondén manasi mirip nih. Kondén manasi. Aduh, niki, ini paling bajang-bajang niki, banyak mesaut. Wéh, nyén orang ini bajang. Ini sik dua telu, oh, meterek bajang nih, mengejak. Wéh, lingsir, lingsir. Ané paling muda, nona nih, paling muda. Oh. Di Karangasem jegég ini cara kéné. Iya, gua pasti. Yén cang melali ke Karangasem justru cang jijik nolih nih. Adi jijik ya kan maksudnya? Tolih yén nak lo bajang-bajang. Yén nganggo cincin, nganggo bungkung. Misi soca dija. Di bungkung di tangan. Jeriji. Dija ada misi soca dini, di kolongan. Iya, sing benawang, oh. Apa nih? Né ba pican Ida Betara di Gunung Agung pang tawang beli ba. Yén sing kana bungut gék munti makemelan Betara ampunang ti, kénten bes keliwat meratengan yanan niki biayutan gumi Bali nih gitu. Sing mungkin makeplus-keplus kéto gén kana pican ina yang Ida Betara. Nah, ini motor nanti bapaknya, Bang. Nah, iya. Di sini mana, Nyai? Nah, si Gegen paman, jo gitu loh. Lén mula. Melenan, melenan. Ini lebih subur, bencong. Ini berjalan ya, dua berjalan. Berjalan. Cara tuni, cara tuni. Marerot, majejer, banci-banci berkibum. Iya, pernah banci. Hei. Cang sing nu banci, cang bo nganten. Ini bukan kekecewaan, tapi rezeki yang sangat luar biasa sekali untuk keluarga besar dari Yoga dan Indri. Ini beli mangan kosan, suba majanji ketemu di jalan. Kaliwat malah lerapan adine. Beli yang kena-kena, luwung rasane ketemu di jalan. Pasti ada mana-mana memilih tongkol di jalan-jalane. Made siapa namanya? Beli Yoga. Sareng bapaknya yang minta tolong. Ini lu, adan panane Made Rabindra. Niki bisa direkam niki nggih untuk rekomen niki untuk selanjutnya. Niki ada lah. Beli Yoga, melihat kerajaan keselamatan. Ya, apalagi di hari spesial di malam hari ini, di tanggal 25 Juli. Juni, Juni. Oh, Juni. Juli. 25 Juni 2022 kita mendapat menghibur dari MKP, Gék Munti dan Gék Sekar menghibur, dumogi kepolihan, kerahayuan, kerahajuan, keselamatan. Dan ring para semeton tiang sareng sami, ledangan niki tiang cuaca matur ring para semeton tiang sareng sami. Dan untuk anak Beli Yoga, tiang tunggu anak ketiganya. Eh, gua malu. Ingat, ingat. Jangan malu. KB Bali, KB Bali. KB Bali kan, kan kentut sampai kentut. Tapi yang ngidang antos mana, pang lah, aduh, aduh. Saya muda madung. Pacang mang lah ketiga, muani malu, baru kan tadi kali keempat. Benar. Yang ketiga. Ini adi mapitungan ada di sini. Oh. Ah, jadi yang kita nyak nih, izin, izinin, izin. Denis, Denis, Denis. Colok, colok, izinin. Asik. Cang main itu nggak ada yang ngerubah keturunan, pang bagus Denis gitu loh. Aduh, paman. Ing sami sampun raja. Nah, udah, udah, paman. Oh, duaning sami sampun raja, besiang makejang sing keto, suba tregep adane makejang. Hare puriang malih bawosan. Suud yen mantu malu dini kawang mabiayutan. Ah, yen ada yen lebihan kuangne to jani di puriang yen raosang to biin. Pami sinamian kirang langkung sinampuri. Wah, matur, matur, matur. Kita tadi ada yang ada di waktu kemarin dengan pangampura. Saking minakadi pangarsan cara cai kelawan icang ngelah timpal ngelah nyama, ketekaning Bapak, pang prasida ngibur ritatkala pamargi patiga wulanane. Pang prasida margianang rasa karya tur maningan iraga sareng-sareng ngrastiti mendoakan cening bagus pendadi pianak sane suputra. Su nginaraning luwih putra nginaraning perti sentana, perti sentana sane luwih sane dadi Sayuwakti bener, Paman. Ngiring puputang sineb antuk pramasakti. Matur mamupura kirang langkung titiang sagung pangapura, maka wasane ngantuk titiang puputang antuk pramasakti. Om Santi, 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 Om. Oke, thank you semuanya yang sudah nonton, thank you sudah mengikuti kegiatan hari ini. Kita menari di rumahnya Yoga, salah satu personil dari MKP Bali. MKP Bali, yang anaknya udah 3 bulan. Semoga rahayu rahajeng dan dirgayusa, pianak dados, ya, jadi pianak suputra. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Kalau kalian mau menghadirkan kami, ya kan, langsung hubungi ini, ya. Thank you. Bye-bye. Bye. Semuanya, sama-sama. Pulau Bali terkenal dengan adat dan budaya.